Estoy esperando a que pare la lluvia. Dijeron que iba a llover por lo menos hasta las 5 de la tarde, pero parece que se va a despejar un poquito. Capaz que más tarde, sí. Y recién salí un ratito afuera. En realidad fui hasta Lodic. Tenía que preguntar más o menos, me dan un presupuesto para materiales de construcción. Fui a Lodic a preguntar los precios de los materiales que necesito. Había una cola enorme. No pensé que iba a haber tanta gente. Y como no era tan urgente, decidí ir otro día, porque tenía que pasar por Pago Fácil. Pago Fácil está cerrado, chicos. Así que si alguien va hoy, está cerrado Pago Fácil. El que está ahí justo enfrente de JB. Y ahí justo había un chico, el encargado, y le pregunté. Muy buena onda. Está ahí y empezó a llover. Me mojé un poco, por eso tengo una campera. Estaba fresquito. Después se levantó un vientito y estaba un poquito húmedo la remera. Y me agarró frío, me puse esto. Me puse la camperita y la camisita. Ya está parando un poco. Y viste cuando estás aburrida, te pones a grabar video. Me gustaría terminar de nivelar esta parte. Acá. Y me crucé con mucha gente ahí en la calle. Ya sé, loco. Ya sé, loco, ¿cómo te va? Yo le digo, dejen de ofender a mi vagina, por favor. Está saliendo el solcito. A seguir el día nomás.